ai ki te Māori, ko Tamanui-te-rā te mātāmua o te whānau mārama, ā, ko tōna whitinga mai i te ata hei tohu i te ora. Waihoki, ko tōna uranga i te ahi pō hei tohu i te mate. Engari, he aha te hāngaitanga o te rā ki te whakamoe tau? Tokorua ngā hoa wāhine o Tamanui-te-rā, ko Hine-raumati rāua ko Hine-takurua. He whetū a Hine-takurua e kitea nei i te pae o te rāwhiti i te marama o Pipiri. I mua i te aranga mai o te rā, Hei tohu i te kaupeka o te takurua, koinei i takurua ai tēnei kaupeka. Hei te ihu o Hine Takurua ka rewa a Matariki i te ata, paku raki atu o te rā, hei tohutohu ki te rā kua ea te roa o tana noho ki te taha o tana wahine o te hōtoke. Ā, kua tae ki te wā ki te hoki whakaterāwhiti ki a Hine Raumati. E kīia ana kei te whenua a Hineraumati e noho ana, ā, ko ia te whakatinanatanga o te one mahana e āwhina ana kia hua mai ngā māra i te raumati. Nā konei i raumati ai tēnei kaupeka. I mōhio ō tātou tīpuna ko te wā e huri ai te rā ki te hoki atu ki te rāwhiti, ko te takanga o te rā. Koinei hei tohu i te ihu o Hinetakurua. Ko te takanga o te rā i te rāwhiti te raumati hei tohu i te ihu o Hineraumati. Koinei te hāngaitanga o Tamanui-te-rā ki ngā peko o te tau Māori. Koia te tohu o te ihu o Hinetakurua me te ihu o Hineraumati ki tā te Māori titiro. Pau te ao, pau te mārama, pau te ara whānui a Tāne, takea mai te wehenga o Ranginui e tū nei, o Papatūānuku e takoto nei. Haumi e hui e, tāiki e. Ko te reo te take.